Zvončić je sad. Hej, Zvončić! Miša. Hej, Lorak! Kokodi! Zubog! Mali divljak, daj pjevaj Zvončiće. Zvončići, Zvončići. Nemoj skakati više. A da pjevaš od početka Bila mama kukunka? Bila mama kukunka, pjačeta, randa, radi, naše znaju. Jutro 7. Kašlje? A leptiriću? Ruku. Daj mi ruku. Tam boš pala. Pusti me pošalje. Ne briš dole s kreveta jer nemaš čarape. Ja moram ležat tu. Ajde, ja te snimam, ti meni pričaj. Ko je jučer trebalo doći k tebi, sedni se. Šara. I kaj si je kupila? Knjigića. Knjigića? Da. Ja. I došla je? Nije. Zašto? Ja to spava još i dugo. Dugo spava još. Da, ja sam budila. Sve si budila i susede bi skoro probudila. Čuješ, ne briš gledati jer onda te ne vrem snimati. Čuješ? Lana. Di sam ja? Lana. Slušaj, tata bu te nešto pitao. Ti voliš vježbati? Da. Kaj voliš? Ja kažem ti kak ja. Kak veliš vježbati? Glasno reći. Jebati. Kak? Jebati. Reći. Jebati. Više dam. Vježbati. Da. Vježbati. Reći. Reći vježbati, brzo. Jebati.